Hello my beautiful people, nongeye kubasuhuza dishoboye Kevin Leonard kanisa kumeze neza batameze neza mu muri biraza kumera neza so guys no munsi nifuje kubona bazanira ikiganiro cyuka ku nkomoko y'ubusayi cyangwa se Union Cyclist International isiganwa ry'amagare riri kubera mu Rwanda isiganwa ry'amagare ry'isi riri kubera mu Rwanda of course rero bino siganwa rero nubwo mbere ribereye mu Rwanda ni ku nshuro mbere ribereye mu Rwanda ubundi byajyaga bibera hanze nyine mu bindi bihugu ariko kuri ubu ngubu riri kubera mu Rwanda so guys n'umunsi rero ni kubona bazanira inkomoko y'iri siganwa ry'amagare yes kugira ngo tumenye se byinshi ku magare kuri ino siganwa ry'amagare riri kubera mu Rwanda kugira ngo tumenye aho hagwana abantu turi kureba n'amagare tumenye se byahereye urugendo ino company y'ubusayi yanyuzemo kugira ngo igire ahigeze right now ibikomeye cyangwa se baba ari company itegura irushanwa ry'amagare ry'isi yes ku rwego rw'isi nyine hose mu bihugu byinshi haba mu Burayi muri Afurika hose rikaba riyoboye so guys ubundi tudatendera ko tugenjeremo ubundi y'ubusayi cyangwa se Union Cyclist International ni ishyirahamwe mpuzamahanga rishinzwe kuyobora no guteza imbere umukino wo gusiganwa ku magare ku isi hose rero inkomoko y'ubusayi yashinzwe ku itariki 14 Kamena 1900 i Paris mu Faransa irushanwa ryahereye kera cyane yashinzwe rero n'amashyirahamwe y'imikino yo gusiganwa ku magare mu bihugu bitanu harimo Belgique, France, Italy, Suisse na Etats Unis. Rero impamvu nyamukuru yo gusiganwa shyirahamwe yaruguza amategeko y'imikino y'amagare kuko buri gihugu cyagiraga uburyo kiyoboragamo amarushanwa rero y'ubusayi yagiye ifata umwanya ukomeye cyane mu guteza imbere amasiganwa akomeye ku isi nka Tour de France nka Giro d'Italia Vuelta ya Spain ndetse na USA World Champions uri kumva Tour de France nibera nyine muri France Giro d'Italia nayo uri kumva nibera muri Italia Espagne ibera muri Espagne ese nuko nyine abantu wakumva Tour du Rwanda nyine none ko bigenda bimeze ariko ndetse na USA World Championships aritegura irushanwa ry'amagare y'isi ariryo riri kubera mu Rwanda ubundi mbere y'usayi mu myaka y'1800 umukino wo gusiganwa ku magare watangiye kumenyekana cyane i Burayi mu kinyejana cya 19 ariko amarushanwa ya mbere akomeye yari mu Bufaransa no mu Bubiligi naho habiraga nyine amarushanwa nyine akomeye ariko buri gihugu cyagenderaga ku mategeko yacyo ibi byatezaga ibibazo iyo abasiganwa baturukaga mu bihugu bitandukanye bahuriye mu irushanwa rimwe na rimwe of course mu 1992 sorry hashinzwe International Cycling Association ariyo ICA mu Bwongereza yari igamije guhuza ibihugu no gushyiraho amategeko amwe ariko ikibazo cyabaye ubwo ICA yemeraga ko igihugu gihagararirwa n'amashyirahamwe menshi urugero mu Bufaransa hari amashyirahamwe arenze rimwe ahatanira ububasha ariko abafaransa batishimiye uburyo Ubwongereza bwari bufite mu ijambo rinini cyane muri ICA yes uri kumva ko iyo ni ntabwo ariyo company yabanje mbere ya USA so ivuka rya USA 1900 nkuko nababwiye yatangiye ku itariki 14 Kamena 1900 mu mujyi wa Paris France hashinzwe Union Cyclist International USA ariyo ndi kuvuga rero abashinze USA bari amashyirahamwe y'amagare mu bihugu bitanu yarimo Belgique, France, Italy, Suisse na Etats ivuze intego nyamukuru zari ugushyira amategeko amwe yemerwa ku isi yose no gutegura amarushanwa mpuzamahanga atagira aho abogamiye nyine cyangwa se
ababangamiye guhuza abakinnyi n'amashyirahamwe atandukanye. Rero iterambere no kwaguka k'uyu mukino wa USA byahereye mu 1900 kugeza mu 1920 aribwo USA yagiye igaragaza ububasha buhamye isimbura burundu ICA yatangiye gutegura amarushanwa ya USA ya World Championships road cycling na track cycling. So rero guhera mu 1930 kugeza mu 1950 amarushanwa y'amagare y'umukino ya Olympic Games yatangiye kugenzurwa n'amategeko ya USA. Kumva niyo yari ishinzwe isiganwa ry'amagare nyine ahubwo ku rwego rw'isi nyine muri icyo gihe kugeza na n'ubu. Rero mu 1935 kubera impamvu za politiki na siporo USA yagabanyijwemo inzego eshatu harimo FIAC ariyo ishinzwe amategeko y'amagare ku rwego rw'abanyamuryango, harimo FICP nayo ishinzwe amategeko nayo yari amategeko y'ababigize umwuga professional cycling. USA nk'urwego rukuru ruhuza zombi. Rero mu 1992 izi nzego zose zongeye guhuzwa harimo USA ihuraho n'ababigize umwuga n'abatarabigize umwuga. Bikumva bavunzemo abantu benshi cyane. Icyiciro cya USA ubundi USA yabanje gukorera mu Bufaransa, nyuma yimukira i Geneva mu Busuwisi kuva muri 2002 kugeza ubu icyicaro gikuru cya USA giherereye Angle, Switzerland, aho hubatswe World Cycling Center icyicaro gikuru. Ishuri ryigisha siporo y'amagare ku rwego mpuzamahanga harimo ya USA muri iki gihe. USA ifite abarenga ibihugu 190. Urumva ni benshi cyane bayibumbiyemo. Igenzura amoko y'imikino y'amagare ariyo akurikira: harimo road cycling, harimo track cycling, harimo cyclocross, harimo mountain bike, harimo BMX, harimo paracycling, harimo indoor cycling. Hakaza nitegura amarushanwa akomeye nka USA World Championships, hari iri no kubera mu Rwanda. Hakaza USA World Cup Series, hakaza na USA World Tour. Kuri kumva USA company nini cyane nyine, kuri kumva kugeza kuri level itegura amarushanwa y'isi. Kuri kumva barimo ibintu byinshi nk'uko nagiye mbivuga. Ubundi mu magambo make ayo nkomoko ya USA ni intambara y'ububasha hagati y'Ubwongereza n'Ubufaransa mu gukontorora umukino w'isiganwa ku magare. Kumva abafaransa bashinze USA kugira ngo basimbure ICA yari iyobowe n'Abongereza icyo gihe muri izo myaka. Maze guhera mu 1900 USA iba isoko nyirizina ry'amategeko n'iterambere ry'umukino w'amagare ku isi. Rero guys, najya mbagezeho kino kiganiro cy'inkomoko ya USA Union Cycling International kubera mu Rwanda, kugira ngo dukomeze kuri amagare tuzi n'inkomoko yayo, cyangwa duse tubifiteho n'amakuru kugira ngo tubashe kuvayibinga cyane nyine n'amagare ko birenze cyane kuba ishanwa ry'isiganwa ry'amagare ry'isi kubera mu Rwanda. Ni ibintu bitangaje cyane, ni ibintu birenze. So guys, wowe wakoze rero warebye ikintu kiganiro kuva gitangiye kugera kinasoje cyangwa se wacyumvishe, God bless you. Gukora subscribe ndetse tubashe kubona mu bindi biganiro tuzagenda bazitezaho byiza cyane. Ciao ciao.